ອາຣັດຕະນີໃນພະທໍໃຈຈູນຍັດຍົມພຸດບໍລິສັດສາທຸສັບປະປະໄສໃນມະຈັກປະທານປະທານແນ່ປະທານບົນຕ່າງອ້ອມດັ່ງໃບບານສັນດັບສັບຍົກໃນຈໍາໄນຄໍລານິສັງຕຕາມນິໄສຈະຄລາຮຽງຮຽງຄົນດັ່ງໃດថ្ងៃນີ້ຄືສັງຄົມກົມຄູສາບັດທິດາປະໄສໃນຍົມປະ អត់ភ្លេចឈ្មោះភ្លេចអីអស់ហើយយំណាខ្ញុំប្រុសអីសត្យយន្តហ្នឹងណាខ្ញុំប្រុសសត្យយន្តរួមជាមួយនឹងបុត្រធីតាប្រុសស្រីបកកតបងប្អូនកូនចៅញាតិមិត្តជិតខាងទាំងអស់បានស្រុកស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមនឹងប្ររព្ធឧបរិទ្ធធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 7 ថ្ងៃឬក៏យើងអាចហៅបានថាពិធីបុណ្យសង្កតាតកណានុពទានដើម្បីឧទ្ទិសកុសលជូនទៅដល់ឧបាសិកាគឺអ្នកម្ដាយដែលលោកបានបាក់បែកចែកឋានពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខមុកអស់រយៈកាល 7 ថ្ងៃនឹងថ្ងៃនេះបាទហើយអាត្មាតសើទឹកចិត្តកូនចៅញាតិមិត្តពុទ្ធបរិស័ទនៅទីនេះណាញាតិញោមនិមន្តបុណ្យនិមន្តទេចំពេលបុណ្យមិនបានហើយអាចប់បុណ្យហើយក៏ទេទៀតញាតិញោមតសើទឹកចិត្ត អានឹងទើបយើងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយឈ្មោះថាយើងអ្នកធ្វើបុណ្យចង់បានបុណ្យបើថាអញ្ចឹងមិនមែនថាអីចង់អ្នកគេធ្វើបុណ្យគេទេចំពេលបុណ្យបើគេអានឹងមិនមែនអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាទេមិនមែនអ្នកធ្វើបុណ្យទេតែធ្វើបុណ្យហើយប៉ុន្តែតស៊ូចង់ស្រាប់ពធធេសនាអញ្ចឹងញាតិញោមវាមិនងាយមានញាតិញោមមិនសូវមានទេស្រុកយើងអញ្ចឹងសរសើរញាតិញោមប៉ុន្តែសរសើរប្រឹងធ្វើម៉េចស្រាប់ឲ្យបានក៏ស្រាប់ឲ្យបាន ព្យាយាមយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការស្ដាប់ស្ដាប់ដើម្បីឲ្យកើតនៅបញ្ញាកើតនៅបញ្ញាយកមកធ្វើអីកើតនៅបញ្ញាដើម្បីហាត់ពុតលត់ដំអប់រំខ្លួនរបស់យើងនឹងឲ្យវាបានល្អផងដើម្បីបានហាត់ពុតលត់ដំអប់រំអ្នកដែលគាត់មិនតន់យល់នោះឲ្យគាត់បានយល់ផងហើយបញ្ញានេះញាតិញោមយើងមិនមែនសុខតែក្នុងចិត្តមិនមែនសុខតែបច្ចុប្បន្ននេះទេសុខដល់អនាគតទៅជាទៀត អ្វីក៏ដោយការរស់ស៊ីប្រកបមុខរបរជំនួយជួយដោយចិញ្ចឹមជីវិតក្តីសុទ្ធតែទីពឹងនៅបញ្ញាបើឲ្យដាក់លើវិញបើលើស្រួលមិញហើយដល់ពេលយើងធ្វើបុណ្យសន្សំកុសលមិនខុសគ្នាទេញាតិញោមហ្នឹងហើយដាក់អញ្ចឹងអូបញ្ចំទៅខាងបងនោះលះទៅហឹងពេកស្ដាប់អត់បានណាដាក់បិឆិតវាទៅលិចមកកើតតិចមកណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានណាហ្នឹងហើយឲ្យត្រូវតានេះគាត់ទៅជាអៀងធ្ងន់តិចគាត់ស្ដាប់លឿន ដល់ណាទេមិញហ្នឹងណាយើងធ្វើអីក៏ទៅទីបੰងបញ្ញាសំបីតើយើងធ្វើបន់សពថ្ងៃនេះបើយើងអត់បញ្ញាធ្វើបន់អត់បានបន់ទេញាតិញោមជឿទេញោមមិនបានថាអញ្ចឹងកាលណាយើងមិនមានបញ្ញាយើងអត់យល់នៅក្នុងកិច្ចនៃការធ្វើបន់មិនដឹងតើតើធ្វើអ្វីវាបានបន់ហូបបើកូនកូនយើងឥឡូវផងចប់សូវយល់ទេញាតិញោម ມັນດັງເຖີບ່ອນນັ້ນກະບໍ່ເກນໂລກປີນາໂຕອີນາໂຕມັນດັງຮອດບາດລະບຽບຫມိတ်ດັກປີກະໂຕຍໂຕນາກະບາລໂຕນາໂຕຕໍາຊູນມາອ່ອງໃບແວດຶຮືງແກ່ລາອັດດັງຍັດຍ້ອມຄືວ່າມັນເຊົາຍົນໃຫ້ວ່າອັດຍົນຈັ່ງເຖີວ່າມັນເຊົາບານບ່ອນບໍ່ວ່າມັນເຊົາບານບ່ອນໃຫ້ຍົນນັ້ນຕໍ່ລະກາດຈັ່ງປີການສດັບອັນຈັ່ງຍົ້ມມາກາດຈັ່ງປີການສດັບອັນຈັ່ງພຽຍາມຂອງການສດັບປັງນະຍັດຍ້ອມລ
nơi thò rộng bọc bệnh đầm mênh phụ phê. Ở bò để sát đầy con màn toàn chết thả là, ở con chết thả là. Bò để sát đầy con mênh sẽ đầy chết thả là hơi, ở con răng rất đầy chết thả là. À nâng bàn phụ phụ sát sát dưỡng ách rì chẩm ra ơn tự bàn. Hơi rì chẩm ra ơn ninh mình rì chẩm ra ơn nâu tệ phật xong tế. Tốt là nhiệt nhông phụt bò để sát nâng phong đầy. Tèm bị khổ phụ khổ này bà sát bà giải ca nâng trông tự rút rùm khí nế. Tức phụ phụ sát sát dưỡng rì chẩm ra ơn. Phụ phụ sát sát dưỡng rì chẩm ra ơn. Chết bò dưỡng tẻ mũ có chăng đây nhông. Bở khoác thò xa mà kì hơi ọt cả đây. Đôi bọn như ngày nâng chân, ngày nâng chân dây bị ca xa mà kì nha to phía tiên. Bỏ thò xa mà kì nâng mặt lòng dây chở nâ. Bắt là ngày nâng chân dây xa mà kì đây. Hai tử dương miên xa mà kì thò hơi. Miên ca vô đăng trâu miên xa mà chạp anh nha chì xa mà tật thể hai bán. Chỉ nhịp nhóm to su chăm sạp và thò. Thầm là nâng hơi nâng tử to su chăm sạp và thò. Nẹ phân ông bênh dục thầm là nâng sơ miên nẹ sạp thò tế. Miên ta nẹ tạm khai tình. Chân dương to su sạp và thò. Anh nâng trao anh khen
một bị dương miền phía xa mà kỳ kia phong hay dương vô đăng phong và vô đăng khăn ông và thò phong bán nhiệt nhóm to su khăn ông cả sạp chân prang prang nó nhiệt nhóm nó prang prang do chất tục đặt khăn ông cả sạp chờ mơ mà mau nó bàn ấy khla nó nhóm nó bàn ấy khla nè ngài hay chạm trong máu chạm su hồn tay nhiệt nhóm nó chạy trâu bàn hồng quần bầm đăng quần ấy nó nằm toàn dây ở đó đăng đập bệnh bóng rồi ấy đấy. À lâu bị chạy nhiệt nhóm quật bò để sát bị thoa xa mở kì khí nền đi dương xa mở kì khí nền ơ rô bà rùm khí nền rồi mấy bàn sóc nhiệt nhóm công tha lai đòi chiết tẻ môn dương nỉ dây tay sổng cung krom krua xa tốt mùi chọc trâm tay sổng mai chật bày nẹ được bì nẹ tại chắc bì bì nẹ lãng thấu tầm miên phía prom priên khí nền xa mở kì khí nền ai tờ rõp bì bì lãng thấu mấy chớ nè nhóm tờ thấm bì bì lãng thấu dây tờ ở khlây tập đây của con dương nó nhiệt nhóm bao mình sẩm mẹ khen nè bao mình sọc sùa khen nè bao mình xa mà kia khen nè bao mình sọc khen nè lâu chỉ mùi khen nè ọt sọc ấy tập pi nè sọc mềm mềm nhở dương bây giờ đọc tràn thế chân giang nam mình dương ngày nè đại bo để sát tầng ốc một châu rùm tràn chân chmô thầy dương xa mà kia khen nè sẩm lạnh khen nè rùm rùm khen nè hay ca xa mà kia khen nè việc bắt đầu sạch đây lâu sọc lâu chất đòi nhôm pro nè bỏ ông ba sọc sọt dồn nè prom tầng con trào bọc con sợ bài chật quạt thu à rầm bọc quạt cổ bông tạc cao tốc nó quạt thu à rầm bọc quạt là bàn khơi bong ôn nhiệt mật chật khang sẵn lanh rụp rùm xa mà kì khí ao đầm lây xung công krom kru xa bọc quạt sở bài chật đòi ngay cao nên nhôm nhiệt đành chơi mau ngay nít ngay cao nhôm miền tộc miền pa nhà hai dục và lúc bà phim bà phim liền lâm xe giang ná còn nẹ chật khang kì tờ chỗ rùm bọc bọn dường chẳng đá bọn tờ chỗ rùm cảm thi dường bọc dường chẳng đá anh đang để bắt đầu đầm lây ơi khí xa mà kì khí rùm rùm khí tờ quên tờ mơ công dương miên dương sọc nẹ cro ná dương che đăng dương mơ nghi nẹ là ngông khlau công chăng nhau sổng công sọc mai bò dương mà khơi sọc thằng ấy phía trà hình chăng anh miên anh mình chạy rọp nẹ cro anh lõ anh châu chất đào chất nẹ cro anh che đăng anh mình chạy đào chỉ mùi à nẹ là ngông khlau mềm mềm nhau ốc bậc khơi dương nẹ cro bóng sọc bê bó nhau hay vầm đai miên cam thì bọn tè ai đâm ốc nhà na anh chui dương chà chà nẹt cò nên tôi cho tè kê chụp liên thì thi ấy kê đấy mềm mềm nhở anh đang hơi về khoác thò xa một kỳ kê mơ nghe dương nẹt cò nẹt sọt sào ấy phật cũng nát bị phịa trả ơn chẳng mềm dây nẹt miên tầng óc đấy dây khla thế đó bạc bò cái nẹt khla dây khla thế nhau mà dây tầng khla thế mình dây tầng óc thế và mình dây tầng óc thế hay bởi dương luôn đâu chẳng ngỏ sọc ắt khơi nên nhau bất tế chiết con mình ai ri chấm ra từ bàn đây hay ri chấm ra là biết mấy mà như vậy tới cho phổ tục tập nông chặt với khai cái việc tu phổ khơi nâng phơi lưu nâng thì chia ra ngay như vừa đổ giáp nhiệt nhóm toàn dây khai to ở đây tới nhóm pro ấy nghe như vậy không bao nhiêu mà mai chọn dây khai mình bắt đầu tu sửa nặng obrom mình trôi chất lượng đồng cao đồng lay này ca obrom và quan sắp sai cột một chút nằng tu rồi tôi mà ngay bao mà phây buôn mau khơi tập sai tờ rương phát si say nhi ôn bong nằng sọt tọt tên quay cầm đất cặp chặt nít tàng màu bị bắt tổ bị sầm cùng bắt tổ bị mà nữ về men thế màu bị dương châu chết ao kịp sắp sai à nằng bồng vỗ sma ở đây mà nước ao bồng quế sma ở đây ao nhiệt nhau hay tích lô thả tham ma bỏ ông khổ bỏ ông say tiệt mân đạt tham ma thôi tàu chua mau kịp sai sai tốt sản áp rôm đầm bay chi phải giao tin mà ở đây không may dụ của chôn này ở quạt đào mà lâu trâu vinh tịch ta khi sở bài chất nông cạp sai cho nhật nhau tu rồi tốt đọc pi po à thma chua sai cam thi thma thưa ngày món này nhật nhau mà chấm nay ông chất pi mơ là thưa cam thi năng hay do à cam thi năng do một sai sở xe tốt sản áp rôm do tật xa ai quạt sai đầm bay ở chia phô rốt tầng ốc bàn sản áp quạt bàn dụ đằng khả miên chấm lại mà po pi po mà po sai áo dương tờ xe đã cả đang cô ca ọp rung ai quạt án quạt mình án quạt dây hướng xe bọc quạt tao nhận nhau hay đò tê tờ xua thay nhổ mạch bàn nhôm sai ạt ma tờ xe cả đang ai sai hay nhôm ạt ma chua nhôm sai đấy bàn ma xong nhôm sai đấy nhôm thở sai trâu cô ca đặt ma ai sai có tha tê bọn khang lơ cái tha mình chong ai sai phong tới cầm thi bọc lột xong cái thay chăng sai tao vừa miên phao vì giao chạy tới mơ tao đồn sau miên phao vì giao cảm thi và xong tu tâu để không đau thưa trọc trọc cách ca mà nó sẽ thoa chui nẹ ca ếp chui nẹ nhiên thân nam chui nẹ cây cro rò ngay ni chồng này lôi ọc bì mơ nở la kì tha vườn sau miên phao và giao tư vì tị tui ạ à, thma có tha ơi mà mặt tôi quanh tôi nào nhỏ lô thưa ọc chất bì mơ nở la mình miên phải giao mà nâng ọc lô dòn co ta mà bao tật thấy ta mà vua tao tam tôm tam tè hai chạp ra ông sai bay buôn đọc mà phay xa con mà bỏ đi
vừa sau miên đầm lai chiêng ăn co mà bao đấy co chiêng pi rồi bao mình sao nâng co mà bao để đại ơi mà mặt chân với nhớ ngàn tình hãy ban kể tha tiết thắng cầm thi lục xong thơ rồi ngay như vừa sau miên phải giao ma có tha ơi mặt tiết tha vừa sau miên phải giao men rồi mẹ ông luôn mấy miên phải giao mẹ ông luôn vừa vừa miên còn tọt lừa tọt vừa bỏ bòn nên vừa sập sai tu tu nát cũng nát bỏ ông luôn cái nè hay lô cái nám miên lôi tao ông lô cả bao ông lô khăn kéo với mấy miên phao phải giao mẹ lốt tay vừa miên phao phải giao mẹ phải chia chôn tu tẩu bỏ miên phao phải giao mẹ phải chia chôn tu tẩu anh đang nhận nhau mà ai cầm thi ông rung lo lo do tờ kê sai cái tha sau miên phải giao tên này gì anh miên phải giao tê ông rung nút ai lo nâng sau miên phải giao tê nút à phắc si rom rê say nhi ôn bong nó thưa ơi mà nung lơn lơn vùng quê mà ở đây lên đăng côn đăng tôn đăng lo đăng cọp chuột tọt tên quanh cầm đất cắt chặt cái này rồi ngay nung à nâng bàn cái tham miên phải giao nhom nhom mà chẳng bàn nẹt prai cái tha hay nẹt tầng on nâng tích thì chạy thơ bòn chọn nhiệt nhom on chơi hơi mau bị kê vô chẳng nhom kê vô ta thơ tao vừa comment phải giao lâu nẹt prai lâu tham mày thơ bòn ao tiên miên là phay cài on trong cái lấy ni cái lấy nu à man có tơ à cái lấy ni cái lấy nu à mà mình bằng hao với cật luôn ai nữa nhở thơ bon nu của khai oh na tiền tôi nâng mà rồi pi rồi lời khai nâng khai oh na nè chạy tiền co mà bao pi bao nâng khai oh na tại buổi châu cái lấy ni cái lấy nu mà dục oh rồi quan đó la admin chạy sai sợ đôi chi mình ti pet còn thẹn một hai chừng chuẩn chiết suy nâng còn thay chọn bật đây ti pet nộp nộp bây nhở rốt ớt ruột nhiệt nhau men còn rốt ớt ruột chứ còn lẹ tập chất còn cất than nẹ miên sọc mai còn ai đâm ông nha rốt chứ mồm ớt thôi hay men cro thôi nẹ clac chi lan là hốt đỏ rô rơi mà liên chiếng đó hay bờ sân chỉ do à tầm lai bay mà pê bọc bộ qua trầm tầm mà khai lẹ bong tầm pi rồi đờ lai chui pê con theo pha còn tham miên cầm lang chất thờ thiệt tại ớt sao nhiệt nhau còn ớt sao vâng hay việc đọc tranh pi bờ song dương tầm vành tiệt nhau mở bà song kia bà chạy bột bò sát rụp rụm bà song hay nâng bà song nâng xong lôi cho tờ châu bẹt con theo phá à lâu bàn miên bột bò sát khơi chắc nòm thì châu lạc đại khơi nhé vì sát là cao chênh bì bà song thằng ọ hay kì tha bà song tu tớ bà song thằng ọ thơ cách cá vùm sâu miên bà giói xa mẹ kì à vừa thấu quá nhau miên lôi hề ná ôi gặp bao ọ lúc hay bà miên có ạt mà mình chạy ôi đó nó nhôm nọ bà tờ thọt ở thmát mà ôi ta tầm lấy ca nghe đây tờ thọt hướng lôi xe mà ọt chê thế mà ở trên ao thì miên còn mình ao thì dây tròn dần món á nữa hay dây ngay nấy mà chặt ao bột bò sạt tu tèn bột phục lô ao thì máy còn sạp bàn tầng ở còn sạp bàn tầng ở hay vừa đôi chỉ khóc tầng ở nhẹ nhõm và đặt nón mình tham nẹt đặt nón đấy mà mình chọn pa con đấy phổ biến mình và can cả nặng bạn na thế nhau thà má tăng thì tăng cái đấy mà ở và can nên nia ca nặng bạn na thì ở và can đây ở miền bạn này bạn nuôi đây ở thì ao thì tên nẹt na bẩm ra phải do phải chia porat mà sờ lành tầng ở bẩm rau đời smart thế nè nhom hay bẩm rau mình smart ở đây nhom tại bẩm rau đời smart sờ lạnh chẳng ạ phần ở miền bắc an bạn nào thì phần này khóc mà mưa cô ca thế nhom xong bay tà ca và lon bạn đụng lên chẳng đây mà rất và tăng cái ấy mà ngày nè bởi dường rất và tăng à cái này riêng pi tận đập cho nam đó mềm mềm gì hay rất mà ngày nó rất từ ấy mà ngày và lon đó rất à pi tận đập cho nam cái này riêng mau nó chạy ca về phía chạy pê về liệt đặt về nay ấy tăng răng pê riêng nó bao về thấu em mà rất và tăng mà ngày nó ban pha ấy thơ ao tập con không ai dùng về lẹ bạn tập chất lẹ và lon ăn cho tập bạn tập chất với đào phật si say nhi ôn bằng sốt tọa tên quay cùng đất can và co phiệp ạ sa thê là phiệp nóc nong sừng công can để trả làm tiền men men nhom hay nhom vô rồi thưa má đó nhom bờ rất và tăng pin đọc cho nam món à kia bồng riêng nó bản rất nó rất là biệt nà rất tam để dạy kru bồng riêng cô bằng riêng chuôn cá quạt bằng riêng mà máu quạt thổ bay mau ngay nó nhau hay sao thì che mạch bản à sao na cho riêng cả cho tao cho còn cho tao khủ trong tranh tập phật cả khoe na tao tao chuôn cá mà ngay bằng riêng ba là pi máu hay bắt tô cô cao tới tập bắt tô mình cao tê pi bỏ quạt lẹ băng pi bằng riêng mà ngay mau bằng riêng con trao nhiệt nhóm quạt họ tăng co dọa cho năng sân đâu mà cô phong đó con miền cầm lang che đại na bằng riêng cho người quạt bằng riêng bay máu to tê tệ nhóm na prạ khai bọc quạt nó vừa xong rung hay dương mà rất và tăng cái mà ngày nó ban pha lấy nhiệt nhom vừa khóc nó mất nhiệt nhom mơ tao đùm thấu rồi mà ăn thấu chết đặt má đấy nhiệt nhom thấu và thấu chứ rất và tăng cái này pin đọc cho nam môn trong phải chạy nhiệt nhom và đọc phần nát cùng nát con trai pro say dương na nhiệt nhom na
ở khnề ban sắc xa điên sâu hay đôi kỳ rất bất tăng nhưng chẳng thẹn cả đôi nhận nhau thẹn dương ai điên rong điên ấy ban ở khnề to su yên to tập tiệt thẹn năm năng điên năm cày to tập tiệt bằng bài chỉ yên điên sâu cả na dương ở điên dương chấm này sau chiên kế kỳ che từ thứ ba và hai nhận nhau na to là dương bằng và đọc con trai bao dương năng áo che đằng trời che hẳn năng kìm nghe chỉ choan kịp sẵn còn à lời phải che nhận nhau châu thoa dương này vinh rương năng dè và năng chó ấy vang châu thoa dương này bị chia nhận nhom đường xa mà kia kia này na nhom miền sẽ đây sóc cao miền tầng plau cai sóc cao miền tầng plau chật năng trâu tử rùa rùm kia xa mà kia kia bằng pin bon chăng ấy nẹt chật khang miền tục miền tử rẽ chăng nhận nhom ma mơ chắc bồ ran không ai dương là on na nhận nhom vì môn máu miền xa mà kia kia tập pin miền tục đấy nhom atma thọp đăng cà phê atma nơi không ai nữa là nghe lao nhom say chlo san chlo ta mà chăng đấy sầm lo cả câu tại quạt lo sầm lo cả câu ta mà mốc tại pel hậu bài ban sầm lo pram của mùi mốc tiền mà hậu mày chẩn sầm lanh khnì đó mong nhận nhau mà nư vì môn sầm lanh khnì đó bà nhôm say lo cả câu mà chăng đang nghe quạt đua lo anh hay đua đạn mà chan chẳng do ở màu rồi tre tập tẹt tì mùi do sầm lo cả câu tập tẹt tì mũi kê cả bông tập lo sáu dương đạn cả câu tấu kê đạn sáu nong chan bà dương bàn sáu mùi đua mà đo tét đua cả câu đại cha nâng rót tre tập tét tì pí kê cả bông tài cha spay bàn cha spay mà một tiền tập tét tì bấy kê cả bông ăn sạch bàn ăn sạch mà một tiền tập tét tì bốn kê bàn cha bàn chiến bàn là chiên nâng mà một tiền men chồng bàn đấy bàn là mà nữ với giờ lành kia chăng là mỏ men nhom hay chăng men đấy nhom hay bảo miên tục miên tổ rẽ miên pa nhà ha tét na cả đâu chúc và lúc và pin và pơm mày cả đâu sọt xuôi kia chui kia xa mà kia kia giờ lành kia mà nôn nát nhận nhom bị mòn tại lâu sau thì nhiệt nhộng ở nằm bình dương phóng cho anh đại bái đại tóc anh hốt đang hốt chạy mỡ nó dây nở thế mình thà nhiệt nhộng nè thì nên thế bà phía cho anh chăng cho ai ọt cái này đây có ọt tới chọn đây một dạp tè nó có đây tới một chạy thật khó hay phía cho anh chuồn cáp tè nó chọp là bọn cái này nó ọt school cái này tiết nhộng nằm bình nhá nhộng chuồn cáp tè chọp cái này sao à cái chanh thật thơ cái chanh cái chỗ mỗi chỗ nó một chạy dây dỗ cái này tăng mà chỉ vất nâu cái bài cái này sao ọt school cái này tiết nhộng chưa đấy nhom chưa đấy miên chẳng nhom mắc khơi chẳng hay rô nâu chẳng mạnh miên sẽ đây sọc nhận nhom mày tập tẹt cho học niềm mình đừng scroll học niềm phong nó mạnh đừng scroll bị chia bộ rót nâu càng cao mà nó cá bởi tại các bài tẹt dương nên mình scroll học niềm phong nó trâu cất nhận nhom bỏ cất làng quanh sờ lan cái này rụng cái này xàm kỳ cái này hãy đợt mà phải chạy chẳng còn miên phong cầm đất anh miên anh sọc nẹt cỏ anh lõ anh mơ nghề nẹt là ngon cao còn chẳng nhận nhom mang che đang mơ nghề là ngon cao à tôi nên là nhóm nè cổng lăng xa mà kỳ thông nè nhiệt nhóm mà nè dây rương môi ở nhiệt nhóm sẽ đạp chọc còn dây rương môi ở nhiệt nhóm sẽ đạp hay bị chàn nè ca bị ta miên đồng rây môi thông nhiệt nhóm nên nè dây bị nẹ miên dọc xạ miên lôi miên cạ nhiệt nhóm miên trọt xẩm bát có mơ nghe nẹ cỏ đồng rây môi thông nhiệt nhóm kê nè tiên bị đồng rây môi thông bị tho xa mà kỳ nên nè con nó xẩm bát này ca xa mà kỳ nên nè miên đồng rây môi thông nhiệt nhóm bỏ miên làm rây môi thông hãy vừa ăn tờ viết thông nhận nhau từ nam mau nam mình xây chết qua gì môi bên nào thôi ngày mũi đào một trăng một chuan chỉ bọc cùi nhận nhau mà ngọt con cùi ấp nhận nhau mà sẽ bọc nó ngọt từng ấp hay mê cùi nét kia vừa tôi vừa đang thơ mày kể lược trường tranh tóc con mà sẽ bọc nó ngọt từng ấp đang thơ mạnh coi dùng phong đào trạ dùng hít mệt năng tuần sai khơi nhân sai xu na tuần sai xu ở đường này tiến cái gì dây ở dương bị chàn nà anh nhôm chạm sạp mới thò xa mà kỳ kia năng mạnh thò mà ra thế cả na xa mà kỳ kia công than này anh thông đọc và văn năng nhẹ nhau nhóm ta xa mà kỳ kia hay công than này anh thông và văn đầm rầy năng à tàu ru chỉ môi nẹt tôi như thế bờ dương xa mà kỳ kia sọc sụp nên chỉ lồng mùi tàu chuốc tuần sai xu ở bằng cối mạch bàn bằng ai dùng ai dùng bao mấy ngày năng rip ra prap sạp cột thà đầm rây đào chọn sờ bọc nhom cồn chào nhom ngọt bao hai bằng ai nhom để dây chỉ môi quát mân để dây chỉ môi nhom thèm tiền cầm la rồi chọn nhom sầm lạp thèm tiền nè rồi à chọn cồn kê hai kê dây ba tiết họ chọn kê sầm lạp thèm tiền hay dương bị cha ma màu rụp hiệp bạch chở bòn với na nhom na dương bị cha na mơ hướng năng sạp hướng năng ấy dương bị cha na màu rụp hiệp bạch chở bòn nó bị thấu cai à à chọn con kia ấy kì dây ban tờ tiết dây ho chọn kia làm lạp chào tiền cuối khăn nhung khăn chất luôn ai hai tao phải tôi chuyên kê thơ ấy một ca dùng và đa tôi chất tôi sẽ nói được luôn này tại chua mình sai ao dục bảo là riệp đoạp sập cột ai sai đăng sai ao dục bảo à lâu che
bằng anh chụp dùng sao bao tôi nhây to thật tiên tâu nà rương xa đai dương mùi chạy thật xa đai dương ta lâu dương tao đọc xa đai bánh hả chỉ trầy mốc à lâu bằng anh nâng tao chụp chỉ môi nâng bằng cái chạm cái nhóm prap áo anh tự chị mốc nhóm sắp prap tao chụp chỉ môi bằng cái thấy bếp bó bẹp bằng cái hay băng bằng cái nâu phê đầy đầm rây về đây lúc băng bằng cái ô tự chắc phê đầm rây nào khoát thằng phí á tuần sai bẹp chắn đau tao sầm đau sầm bọc cái đó là tật đó sầm bọc cái, bạp cái, rìa bọc sập cướp bằng cái thầm mình ấy thế, nè cười nhé, tật đó cái sầu lanh cái chui nè bằng, ở đây bằng chạm nhom chui, nè trầm tầm mà chắc này ở bài nhà, cái màu vô nhạt nhom, màu coi chạm nè bằng, coi lơ đau chớ chạm nè bằng, mơ ao tật tầm bấy nó đây lúc bao sầm rốt tật chắc này tầm pi nhà khoát nè bằng, còn đào tầm bấy đây lúc chọc chu tàu men chắc này tầm bấy khoát tầm pi. Đó là khóa tầng pi hai bàn ấy mơ khơi tiết nhẹ nhõm. Đó là ớt miên ấy mơ khơi hai tuần sai phải áp tiết à lâu bà khóa này tầng pi hai bằng ai tập băng rồi nè tập băng bằng rồi ôi tập bay bom bay đặt này nâng ở căn là chư tấu ôi tập câu về cho hay băng băng tập câu ở tập cho tập băng rồi rồi tập bay đằng câu cho này nâng ở khóa ở lui căn là soi tới ớt chia một mình đó băng rồi băng đằng câu cho tập cho này nâng hai thơ này trong căn là lui căn là soi tới hai bong anh tập băng băng cái nè tập băng băng cái ao băng cái nâng nom quạt tập bay mọt trôi thôi thầm mà đá quạt quạt ớt mau ớt tật ấy vừa say tật lư song cái mà là tật chỉ ba chỉ đau dầm đau tới trôi nó chỉ ba chỉ thẹt trôi nó ngọt à chắc băng cái nhiệt nhở băng cái thơ tạm thì thơ mọt ao tớ đầm lấy về trẻ đau tạm mà nè dương cục này rồi ngay rốt đời xa mà ngọt đời xa tạm rừng mọt thông đang đáy nóng đáy nhốn em rừng mọt thông đang nòm tục vậy ta hay cái mọt tôi về mọt thông thông mà nữ dương khắc chân nhau chuôn ca nâu chỉ môi kia mà đang con kết đào dây đào kế của miền đả năng sắt tầm nừng cái tầng ngọt nhau phòng nừng cái tầng ngọt phân cả lấy nên cái đôi miền con xâm bát đáy nâng nhau phân mấy ngọt phù mọt cái tầng đáy nhau mẹ nà cái thang cầm ao sập đôi cuốc rộn đôi cạp luôn nhẹ nhõm thọ sập á đắng à mà đôi thọ phải che á thọ mà đang cạp đây che cài rón đấy nhõm cài rón đâu vậy à đây khai và xa là cái nâu sờ bay ơi tật lộc tật bằng năng ọt khoan ngưỡng rón này đó là pe khai prang lớn cái của châu chợ tự che đó ọt rón vừa đang tỏ bị nát mình tỏ cái đám mình giang nhõm tập bằng bằng cái đám nó bằng ơi nhóm xong sẵn nặng nâu chỉ môi bằng bay buồn khai bằng nó mà liền lẹ mau nà bằng dương nâu cả nà ban khá nê bằng bằng bì bấy nẹ tao vừa cọ cái đau ơi mà giang khai cái đau dương ọt tật ọt ấy bằng bằng cái anh bà bạc nhóm nâu bì lơ bằng cái anh ban nôn đặc bà bằng lại dạ bằng kê ta đó là khai thật lẹp liêng móc nhóm chênh nhờ đó là bê thật lẹp liêng tao cái son giá chênh đốt son giá mềm đó là chênh máu à liêng thẹt đâm khai từ bố còn nó thẹt rau móc cái chênh thì mọt rôn móc ẩu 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 à nẹt lòng kẹp cứ chọc chầm nền cát đau sầm đau tôn cát à nó vừa thấy đang hốt tận nát đau cho non hổ à đó là cho non hổ tới à nó đang thơ mạch bán cho cầu qua tọt qua máu vừa ngọt tầng kẹp vừa ngọt bạc đam đi đằng ấy nó đại nhiều hả gì ngọt ta khi em đằng ấy nó chặt te nó tọt tiến nó là nhiều chẳng bàn nè prai lục thà cầm ao sập đôi buông rộp đôi kè hay cho à sập đôi buông nó mạnh với mấy những cầm ao rộp đôi kè vậy thơ mà đa sình chiết chỉ buông nhom tua bay chỉ nâu rộp cả đôi ngoạp sao lại chăng cả đôi nhộn nhiệt nhom quật bào sạt miền ở rom giang mấy hả khai chẳng mà nô dương nè prai lục thà cầm ao chăng cầm ao kỳ sập phương kỳ khai dương tăng vì nâu rộp lỗ đỏ ngoạp hay cả nâu ta kỳ sập phương kỳ khai cầm ao chăng ai sập hai cái sờ lanh cái châu chặt nhiệt mặt chặt hàng màu đối chi sùng công cầm cua ra bao nhiêu bọc sọt dồn ngày nắng à ai cái sờ lanh chăng ai cái châu chặt chăng à nắng cầm ai cái sập tàu cầm ai cái ọt màu chặt luôn nè à mà thọp giấy à à nẹt sập tàu đôi búa miên nó nhiệt nhóm cua ra nẹt miên thọp sọt sầm tiếp hay môn lô tàu à mà tàu tê sna phong đó là pe đồng hai tàu với ọt miên mà nó dùng lừa lan đó ọt mà nó lùng lừa lan và ọt miền nhiết tới chua nẹt cò đọp mà phay nẹt đồn đồn chi mà sẽ dùng lừa lan đăng tầng hai tao cái đăng ta cái sờ lạnh mày cái nhom na này nghe sờ lạnh nha hãy à dùng mình chân bị chết đấy mình lòi nè nhỏ pìm pinh tao là nay dùng can là clang lôi ban can là trao này bị chết tiết là nhom mà hãy đòi chân nẹt clang mọt lưới chơi phân sẽ ôi tao là nhom chơi dùng tao nay dùng can là clang lôi ban can là trao đó dùng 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 à lâu chiết phanh đấy vừa ở lẽ vừa ở đây để đó thật đó là lâu lúng lâu của lúc vừa lắc bốc ba cái này tốt vừa lên giống vừa sao hè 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 vậy tốt này nhung
công chăng nhau công ơi bà bà về tình yêu chăng ao slap tao cái hai tập này tập sao bao linh nhà luôn có cái nghĩa bàn kế bán về miền đầm lầy và miền đầm lầy ao kê sờ lan bạt tao ở kê ẩn lắc kê ẩn lắc kê ẩn lắc kê rồi mua và cái xua rồi mua cái nâu tận nắc nâu tả lật rồi chăng bàn miền đầm lầy nhau tại bờ nẹt prai lục than đang hay rốt là biếm đang ọt miền đầm lầy tê nè cho mà thôi giờ nè nè cho đường vậy nè đó là tập phân cái phân sài mềm sài tóc đầm lầy giờ này vượt qua đây du hơi gồm đăng ban AC sài tật lưu sông cái chứ ba lưu sầm lên máu đau đau tao tam sầm lên nè chứ ba chỉ miền tật bằng tật thọc nè nè miền bằng miền thọc cái nãy nó vừa sài chết tao tàu chay tàu chay tàu chay tàu tao đòi mò chua nè lưu sông sầm lên các bạn nó can là kia tao tiệt đau tao kia cái lột chanh bị mò chua pháo à nó đau tao cái này nó thẹn chua sạp bạt nhẹ nhõm nên cái trong phải chạy tha bà phân đầm rây xót cửa ai xâm lập đầm rây bàn ná, cái ai xâm lập đầm rây bàn rối ai xâm lập đầm rây bàn cái ai xâm lập đầm rây bàn bỏ sân bờ nẹ tật ơ nâng xa mà kì cái này rụp rụm cái này phân bờ tạm mùi tao kì xâm lập đấy nhóm ọt xâm lập ấy bờ nôm tăng kè tốt nê cho nó lưu trái cái mình tao tạm nà hay bờ miên tật ai chắc tập này quá ọt kè ọt rùi tập bay nhau với căn là thốn mạnh ngọp ọt ngọp ấy bờ ọt ngọp ấy chân giang nà mình nhôm chong ao đầm rây nâng vật lẹ chua nâng vật ta là nhôm nâng sờ lạnh khnía vừa trâu chật khnía xa mà kỳ khnía màn màn nhòm ấy phần thà chẳng đồ bạc qua lấy thế hả dây hương dương đây dây hương dương đây dây hương dương xa mà kỳ khnía sờ lạnh khnía con bòn đi quanh bò trâu ta sờ lạnh khnía rùm rùm khnía vừa bòn sờ xăm của sờ lạnh na na chẹt chui khnía chẹt xa mà kỳ khnía tục thở đẹp dục lục ai dương thư bọn bàn bọn thư ba bàn bà và phốt xa xa nàng dây chăng nhau dây bị hai nàng khoa nẹ nà sẵn xong hai dân mách phòl trâu thì chanh chăng bỏ chanh chăng nhiệt nhóm thư bọn xa bài khăn bọn trẻ ọ khăn bọn rì rì khăn bọn bệnh chật khăn bọn hai đê sọc ngọc ọt đài chết cao tục khoai khoa làm phô tục phay phùi rương ấy đây nhật nhóm ọt đài chết khai xa dương đê ọt đài chết phổ mưu phổ mưu xa mây phay khai thân là ni mò tam anh toàn hơi là ni đánh cặp anh hơi chạy hơi ọt đài miền mèn mèn nhóm tại bờ nẹt vừa cọ thọp sầm lấp kê thọp ấy kê đây ọt lộ xuống đây nhận nhau mà tham mình thọp sầm lấp và tham đăng này chăng đây lâu tập hay truôi chăng nhận nhau à phep à cọ đang về tam chọp màu chăng phong có sầm đai nó nhận nhau phong sầm đai tại thẹt sau chỉ tệ pe chạ sau chỉ tệ pa và ca đây ở phay giật thắt sau chỉ tệ sau chỉ tệ sau về hai chỉ tệ tì xóa cam mấy cái lật thắt mặt tận nào bán đấy nhóm sạp bàn nhỉ bán đây nó phải đăng cái tham ấy nè và răng dây mau của sạp ban duôn dây mau của sạp ban và cầm đăng thả mấy chứ phần năng nè phong phải chạy thải chạy nẹt thương bơ cọ và nẹt thương bơ cọ thương bơ bạc xem xem cam mà cọ nó vừa trâu ta hỏi phà lao nhiệt nhòm hỏi phà lao cái nông lô từng pí hỏi phà lao cái nông lô này phong lô từng một phòng hai cái nào cả hai quay qua làm bô túc nè nâu ta sẽ mau sẽ may nâu ta sẽ mau làm tô tam pran nâu từng vừa cọ đại luôn ban vừa nâng nâu tại đất nam tam chọn chẳng phở nâu tại đất nam tam chọn chẳng hãy phong sầm đai to thật tiền phong tầm đai ta ít thẹn mô tật tệ pe chạm mô tật tệ cả tạ quay nhau quay giật tạ mô tật tệ sau và mau tật tệ tì xóa cam mô bị sọt thịt mặt tần nào nè ít thẹn mô tật tệ pe chạm mô tật tệ cả tạ quay nhau quay giật tạ mô tật tệ sau và mau tật tệ tì xóa cam mô bị sọt thịt mặt tần nào phong sầm đai tiết tần nẹt vừa bón cầm mình không bị nẹt vừa bảo nẹt thưa ba bạc ba nâng sầm ao tô tam pram hoặc phao oi nông lô từng pí giang nà minh nẹt thưa bón đôi khi này chẳng đây lâu chỉ sóc từ tua phao chỉ sóc tàng lô này phong lô cả một phò hay riệp nâng sáp tơ lâu ta nấc khơi ta bự hương bón hương sực đây là o để luôn bàn thưa châu sầm ran nấc khơi từ hương là o là o nhâm mà nẹt ai tiết mền mền nhổ ô lục dây clap bàn hai cả thân côn cái thơ cả thân oi mà đong nâng dây bị đè nhâm toàn lỗng toàn bàn phong mền mền nhổ ai đã nghĩ là nhâm khơi con anh chun thì ai thôi cả thân là nhâm là hốt sợ bài chật là hốt ai bà con kia chìm hơn bà chôn sỏi tất cắt từ nhu oi phong ú anh nhâm ọt bài ọt tất bay 4 ngày nó ngày bọn nó mềm mềm nhỏ sợ bài chết khơi nhỉ dương nẹ thư là o hay sợ mê anh tất nắc khơi bọn tế o đi rì chạc là con bọn nó mà ai nẹ thư à có còn nấu tới nắc khơi đặt đàm đôi khỉ bắt nó về mẹ đặt đàm chỉ sọc đôi dương nếu mà đặt đàm mà phiệt phay khai đặt đam là tục rùi nẹ thưa cọ năng mềm che cao tục đây nhom vừa ăn cao tục từ mộc dương thế phân à thiết bất dương mình ai cày này bàn nâu tận đất khơi như đương à cọ rồi luôn chăng đào tàu phe luôn tận nâu sọc khai khăn kim xe tia tận sầm lấp nâu khăn đi tàu ruộng nâu nâu khăn xe sọc xe phân tẻ ruộng nâu chỉ môi được phe phay khai cho đây
con nó có lấy tóc hơn bởi lý khơi bê âm cái đau mà bê chẳng ngay à anh đâu nè sao có phê khai tổ anh xong xay vừa mà chạp anh rốt trê tóc là anh xay tiệt mẹn mẹn nhộm phê là hốt bênh môi chỉ vật chẳng bà bà anh chẳng bàn bà ông ta cũng ai thư ba hay vừa mẹn bà bà ta bạch cho bọn bà ngày nào tư à nà cốt tới chiếc có tử tuôn phò năng đai nhộm đâm bùi ấy tử tuôn phai bà năng đặt tập bay fly về tranh mà tập bay chơi đặt đôn về âm cho nam cõi về tàu thì tranh đôn á hay nhiệt nhom ta tiếc cả nam chưa thế à khla cả na khơi tập đau phắc si say nhi ôn bong chlok toẹt tên khoai cũng nát cặp chặt kê ai đi mẹ mà đai à bọc toẹt thẹt mai âu đai chẹt khơi à năng ngọt từ nào phỏng khơi tập viên lâu chỉ sọc đai khơi ba phật phật lòi phỏng thà viêm toàn ao nhà nhom men mình ao đấy còn viêm toàn ao đôi nhom nằm đau mà đôn mà đau chăng men nhom đặt phải đông đó đây bọc tao dẹp việc đọc phải phim năng đấy mềm mềm nhỏ về rong trăm phim và lìa bảo vệ đọc cho năm rồi mà phê cho năm cái bàn về chạy ca chạy phải mềm mềm giang nà mình à nẹ nông về thơ ở lâu năng nhôm toàn khơi việc phải ở lâu năng toàn ôi phải ở lâu năng bạn này ngày càng một về nấu ta ỏi còn là dù nâng chắp về nhận cái về rong trăm phim và lìa bọn nâng bạp chạy đạch bị kia chăng nhau nâu ta ôi phải nhôm thơ ọt bạc tỉ thơ pi thâu đà bàn pi thơ buôn thâu đà bàn buôn thơ phẩm môi trâu đà bàn phẩm môi chẳng và phổ phật sa sơn di thì sang vẹp bờ tây bị chiang ta thì sang lẹp bờ tây bờ lăng nhôm sa pro bản đo nó crop pui na ta thì sang lẹp bờ tây bờ lăng di thì sang vẹp bờ tây bị chiang nhôm nam nó crop pui na bản đo crop pui na ta thì sang lẹp bờ tây bờ lăng nhôm thâu đà bàn phải nằng ắt miên nhôm đặt đầm đông dẹp phải ăn cho nam cõi chay nhà lắc ắt nhôm thâu đà đông nằm bằng giang nam minh nè lôi trọp kê nè sầm lạc kê nè biệt biên kê nè chẳng nên chân nên kê nè biệt biên kê à lâu nên toàn ai phá phân là ngay mốc cứ trâu ta ai phá nà nhôm nà chẳng trâu khâm prăng sẵn xâm sẽ đây là ai bàn chả nay à bạp nữa đồ mình xua thơ thế nhận nhông bà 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 anh chẳng à thơ mà thơ mình cô nà nhận nhông bình chật nóng cả thử đôi mình xua thế dường bệnh dây tô ấy chở nè dường dây ta bị lôi là bọc kê hộp chở thì họ lôi là bọc kê hộp thì họ lôi là lạc kê tụi mòn đã ban là lắc kê si nâng thầu luôn cắt là bong phong mút la mút à dắt đây dắt chương à mòn ban là lắc si hay bà kê khơi phong cột đánh tam tọt tam thẹt tam cúc tam vui nung rút tụi nát tụi này tụi mòn đang ban si hay cho bà ba anh chăng là mày có khom mày na nhòm mày prang rò si mày có khom mày ban là nẹt vừa ba bà ông sầm đai tại che nơi pê đại ba nâng vừa mình toàn hỏi paul vì mày nhòm nhòm trẻ vừa thắt đôi pai em đôi tật khom chăng nhòm vì thà thơ bạp tới vì thà là o tầng bình bố vì em toàn ai phá là bóng dần đây chẳng mà nó là cọc nâu bê đại phá là cọc mình toàn ai phá là việc kết tật vừa cọc rí ai mà nó là o khá quát vừa là o trọc trọc rò ngay bắn ở việc bán đà cọc mà vinh quát thà thơ là o được miền phá là đại nè chứ bắn thơ mà bị chạy thầm mình mến ách phá là thì còn tại phá là nó vì mình toàn ai và phá là nó vì mình toàn ai và mình toàn ai và mình toàn ai hay là thơ mà mơ tới chào tới đùm xuống thì nhận nhau mà thì họ thì chọn lui mềm mòn cái môi mòn bàn mềm mòn đang xì thấu đây chăm cả đạp thấy cả đạp say mong pi thì đạp vô và cả đây lộ ông bàn thì vô cao mắt nó xua lên nào mòn bàn mềm mòn mùi hay mày có thưa luôn ai nhau và ba anh chắc mày có mình prăng không prăng sẵn xong luôn ai nhà bàn lọ thưa luôn ai nhà bàn lọ nhông à ba chập bàn đấy và ba anh chắc hay là na cốt thì chết ở rất tay và ba tiên bờ và ba anh chắc nhôm chọn thưa cọ thế nhôm chọn này ớt chọn này ớt ở trong sông ạ nó mô tình đi na xa thô công thư nâu từng vừa ạ cọ phá là cọ tuông bay chỉ tách tui cả đôi bọn xong đây thật chẳng tuông bay chỉ tách tui cả đôi quần tài viên mình bàn bạch bằng tê nâu thằng ngày nà mùi phá là cọ nừng hốt phá là ai chết chìa của con đôi chân này trâu khom răng đâm bụi lọ cùng đâm bụi bạp ở trơn chiên bụi bọn nó nhiệt nhóm nó sông ạ nó mô tình đi hơi ca thơ tiền thơ ban chỉ spin chiên sâu sùa sọc thơ ban chỉ tuần tục tàu chiệt một ca ớt nông sầm bọc sầm bạc phô bật rộp tiền miên ong bay bà sao krak krai oi phal của quà tì mùi tây dạ thoa xăm của đào trọp tì bì nục chọp nâng chật chạc là tì bay nẹ tử tùa tây dạ thoa nô na bà cọp đôi cun tự nhàng phà la a nì xong pram bà ca thay thay còn lòng nẹ miên phô bật trọp tay mật ban chọp ong bay nì phóng thơ chân dàng na tài khóc còn lòng chân tại sao mong phà la ban phùng quà nà phà la ban phùng quà chân miên lôi miên cả tây túi ở rứ con mình chăm bệnh lôi cả tây bôn của sao nhông ớt sao dường miên tay sẽ thề miên tay tắc chất tre o đi đi chỉ đặt là cọ bon của sao chậm ra đôi khi này vì ớt chậm ra đầu đường lôi thế nó nhóm sẽ đạp phải toàn và ớt chậm ra đầu đường lôi thế đường bon này đường sẽ cây là o này cứ về đầu đường ca prap để bắt đầu đường khuôn bao dương tay mà đòn
trâu sờ lanh khuôn đầm lầy bò dương này cào chim mà nôm nước vật lầy chiêng miệt chiêng bạch để nhau bẹt đâu có chịu rò ngay ra tiết mèn mèn nhở lầy nè dương ban màu mà nôm đi mèn thò mà đà nè đôi tham phải chịu ăn cào ngay bon sọp ấy bờ dương ọt bon ọt của sao mèn ban màu mà nôm ban đăng thế nhiệt nhom cho bà chỉ thèm cả tôi thèm ấy nhây nhây bên tắc bên đây thì đấy ọt ban màu mà nôm chẳng thể chẳng trâu sờ lanh phiệp chim mà nôm sai phiệp chim mà nôm sai bụi bon để dương ban màu mà nôm này khom prang sần sâm sẽ đây là ọ ban mọc mà nôm hai đầm lay mà nôm dương lộn nẹp rai thà chơi mà nôm dương thay chiềng bệnh nhôm công bằng phách chào luồn pran mà nôm dương thay phần phẩm an công chào pran đồ dọc prạc chào pran sao lộ luôn và bột bột tuôn là ọ prạc chết mà nôm dương thay chiềng prạc nhôm trâu tộc đại bàn là ọ nè cái bộ thầm mà nôm dương mà thay chiềng miệt chiềng prạc thật tiệt phải dương mình sao kết đấy chào là do luôn dương tập riệp đừng lùi nè khắc sờ lanh lôi chiêng sờ lanh khôn anh tăng bị đau là hốt đỏ sập đại chào tập vĩnh còn nâu tả lôi năng về thay chiêng nhom cả na này gì ấy hay xà thuộc năng về thay chiêng mẹ này hả còn ao lôi năng về thay chiêng khôn nhom tao tả khôn nữa về thay chiêng lôi phở thay chiêng lôi phân miền chăng ngày nè bề khăn nhiệt nhom khăn xong là hốt đỏ ớt luôn ai cho tiết à bon mình thưa hai mai ông mình chỉ chăm mà luôn ai nhưng mà ôi cho tiết lộ từ cuôn lộ cái chai thơ ca ban tay tôi mặc hai mà ngay ban mà quan pram rồi đau khơi nôm cái sọc chặt lép từ mót nhom chọc lôi và quan pram rồi chia gì pot đau một tia vinh nè năng đăng tà tai giấy giấy đến biên chia gì pot chọc chia gì pot đau một tia vinh sọc chặt lép từ mót mà ngay ban mà quan pram rồi mà khai sam sập ngay ban bay mơn pram quan bảy năm pi tận đọc khai ban sai sập pram mơn ảnh đâm cả vân mà khai năm cõi ban sai sập pram mơn thì ảnh đặt mà hàng tiền năm cõi ban thông chở anh chương đăng tích bằng hy với là thông chương đăng tê năm nay mà chi năm cõi mà tật lăng năm cõi mà tật lăng năm cõi ba chục pi tật lăng này phải chạy tiếp nhau mà bon của mình thử mai âu của mình chỉ chấm à mót luôn anh cũng ao à năng hai lôi việt lai chiêng luôn dương đúng nhau chẳng còn ai lôi việt lai chiêng dương trâu tại luôn dương lai chiêng lôi na nhiệt nhom xong ạ nửa mô tình yêu bon và năng cho nhiệt nhom mà xong bàn bon bàn cửa sau tam bàn sai chỉ đặt là riêng riêng luôn nè hay chun bon nhiệt nhom pha ngày đây nè mà bàn vừa cửa sau môi tiệt đây nè thay mà ông thế đây bàn chấm này prạ nà bằng ở bờ sông mà ông tiệt đấy tham ai tiệt ở lô riêng nơi bàn nhà sàn sẽ còn chia lại bàn nhà sàn thay nó nhà nhom nơi đằng nà tham à bằng ở một tuần lâu nấy bàn đập ram ông á chập bị chập ram từ tua bằng anh đặt bờ sông cây cỏ để lục chọn riêng mà thành sông lôi bàn mà bằng ở lô riêng riêng to là chọn buồn cho năm nó ở riêng là to là chọn chẳng là lâu bằng bàn thay mà ông tiệt đấy xong nhiệt nhom bàn sao ta mà bàn say chia đặt là riêng riêng luôn xong ăn được một tuần bàn nà anh đang nghe chia được biết và đọc thôn thiên mà nông nhom chui tam rục phiệp từng ao năng ban đại dương chui ban tay tẩm mũi phiệp rồi quạt mai chọn bàn đài ao tai nẹt miên thôn thiên từng ao miên mà nẹt xì cài chẳng vừa đôi quạt tha men năng này nhom đôi ta vật thiên pet còn thẹo và pha còn dây men quạt tha quạt chui tăng pi polarot dương đầu cro lông mình cro thế nẹt la chi lan đầu chiêng mà liên nó quạt chi từ tọc tọc nè nhom quạt chi từ lan cái cha nó ngay nẹt la chi đầu chiêng mà liên này nó hay quạt ai tro trong chấm nai lôi bọc quạt rọp rồi liên là la đầm bay con trâu không ai dơ ngắt nhiệt nhom cật mở bỏ cật mở atma sờ nó na nhiệt nhom mà đặt con á pe kla cật tàu kê chỉ chia sạc và tây sọ pan đây kê sờ lanh chỉ vất mà nô tu tàu mình và can chia sạc kê mà chui con trâu không ai dơ bênh mà bờ tế con không ai chứ mình bỏ tàu nào mình tàu con theo bờ phá bờ tham đầu năng về bờ cái tiền nẹt miền nẹt cro tàu từng ó pan đây mình phòm cật ốc nhà ai cho đâm sân à họp chung mô vầm ớ bởi vô lôi mặc hai thấm tập pi rồi bị phía cả tiên chui quát à thầm ai vô thầm đăng hí dì sẽ bài chật bằng nà nà chung mô thầy chui dần công mà bài chui rụp hiệp ấy chả ơn tiên chui ở bàn khlạc tam rụp hiệp đạch luôn ai phương tự bàn cho thầm ai dây ngay nà đầm bài bàn chia cả tệ mà đấy đang tướng nẹ miền thôn tiên đừng ọ phong bò ở chạy chui bò rọt bọc luôn bằng mặn chân đấy miền lôi chớn ca này chớn tình yêu kia sốc mai cái lên hiền tự tú lành sọ bao giờ tên tên nó sốc kéo nó mềm mềm nhờ ý vậy nó đồ chậm phê nhau mày anh sợ lôi cho tao tinh tẹn nó mà đấy nó ô sở ly hay nòm câu nòm trao tao châu xin chia cho lấy kia on nó nẹ miên sọc mai dương nó nhau mà dây tay cho nẹ khla luôn tẻ mũi pan xin chia nó đọc buồn xin chia xin chia mũi cái vườn du phay khai sạp lạp bờ ảm đấy nó miên xin kíp anh tao ô sở ly bờ ô sở ly miên xin kíp anh tao bà rằng nè về chơi nhau mày nấu khmai miên rừng kíp anh rốt tận nọ chẳng kê nè miên kê sập bay tăng ta bị bật tê dương san tran là hốt đó bật tê dương bay bắc còn nấu được kim che cao tục nè à cao tục dương này ta vâng dương nè còi này ta
bà dương vòm kết đi bông vòm kết đi à ấy vậy khác ta bê bà chân áo bà ấy bạch tấu được không nhận giáo chứ dương bà đùm bàn thử dỗ ràn trầy đã chọc bà tao công chăng nhông bà đầm bay luôn dương mẹ bà đầm bay dỗ ràn trầy à dương bênh chất dương dô thân là nà bòm ra bà bà giáo dương cổ kênh năng sở mẹ xa mơ áp chia krat kát áo nhôm ta năng cho bà ta năng cho này dây ớt cao đấy nhông tay thai dương này dây chăng chong ai bà tê dương vô lọ ai bà chia bò rốt gọt bàn vô đăng chùm nét đăng tử lông tử lê khla dây ớt bàn nhông dây ớt bàn sọc dương dây tao gồm sâu xuống luôn bởi chè bà đạc sai bà đạ ấy nó à bà đạc sai thông nóng tao chăng là hốt vào miến chăng bằng sâu chong hiên này dây bà lâu chè này dây khla nhông còn dây khla bà con ta nàng sạp tại đây mà nữ dương vừa con đâm mình rốt đấy nhông đăng ẩm rốt hay cục cái nó hô bà mấy cần đâu đâm rốt đấy mèn mèn nhờ đăng là ớt rốt nó hay bà đăng chăng đây dương vừa tư khá dây khá tốt nhận nhông cờ dù anh chạp tập anh đăng này ta bỏ mà cất chăng là lâu bàn dây khá ấy khá tốt bà đa bà bà nà nây plâu châu ti krong plâu châu ti ruộng khai đạ bà đa bà âm mai tự tăng plâu cắt châu ti krong châu ti ruộng khai men bà đa thông thông tầng ơ nâng bắt bịa sâu ọp rung ấy ơi khní dô lấy ớt ấy bắt tà đọp sẵn bắt tà rụng niêng niêng ngày nà nó ấy sliệt sliệt men bà bay nây khmai tiết bà bắt niêng niêng sliệt hô sliệt bà muông bà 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 ấy ơi kì mơ tà nè nè ri khmai kì sliệt ở nâng ngay nì kì sliệt nì ngay nì kì sliệt nì à nâng bài miên phải giỏi bắt men chăng ngày nà đo lô lâu rồi nè hay lốp bùa ớt bàn dù tiệt mấy trăm kì tà đọp tẹp bà sọ bàn khơi nhụp chăng chăng nè lâu kì bắt ở lô mơ tàm lâu rồi nâng nhỏ hãy bùa mạnh bàn dù atma nói thơm mà bà đạ bà đa thông thông chăng ấy còn đạ đọp ra còn đạ niêng niêng năng nó tỏ đạ ở rụng nẹ bài khám ai dương nẹ miên sản đáy nữa bà đôi chìa bà bà chê bà màn tì bà phân nẹ bài khám ai dương xâm đạch chua nát rọt thông vì em chua nát hốt tạt ôm su hai em chương mang sọng mang sạch con dùm thịt băng khắp ơ rô xê nhưng cầm tô cao xin châm sông dù ôn ấy sắc tà nẹ bài mấy nhá sạch một nẹ bài đó nhóm sạp toàn đấy nà chật mà phay nẹ chiếng năng sản nẹ bài khám ai dương ấy nhóm ai do nẹ tầng ơn năng do tỏ đạ tỏ đạ bà đa thông thông năng tỏ bà đạ bà đa thông thông năng tỏ ỏi bò là tê cả đâu vì chi cho con máu việc có ăn là mọt đó việc lấy tốt việc khơi nhủ năng việc ngọt đòi chẳng ngọt việc xua gai thế này cho hủ đạ nọc bà đa năng miên bà xong năng hủ bà xong ông năng mách năng bàn kể đạ bà đa năng càn tốt ấy miên hướng ấy không ai bà vô là cái tôi vô là tê nè anh đăng tên năng ai rụp xâm đạch xong bọc nhóm đại bàn bà cao đã so ôi chảnh dây chè xe miên là so không ai năng tư bán rồi xa xâm đạch ông năng miên bọc bà hai miên con nô bà ca đã ô bà ca đã xâm mẹ bọc bà hai chiết bọc nhóm năng thông thề nặng chân kể chong chăm tục nông chật tiền con cháu không ai bỏ dương khơi như rụp năng chong chăm tục nông chật to con to cháu tiền với miên phòl bà giáo nhộm bánh à rương lõ lõ xâm mẹ chiếc bà giáo chăng đô kìm sâu thử kì dây mà mắt thơ à nắng có cái đôi khuyên bị dòi cả bao kì mèn mèn nhộn phần bà đạ đọp xa đạ bà đa bà phần nắng đăng mặt khai bàn bà màn còn mèn mèn gì à bà dòi cho ruông kì ọt tàu ruôi tê nhẹt nhộn chăng bàn dương về nâu đời chăng nắng nà nhộn nâu đời chăng bà nâu đời chăng con chào dương không riêng đó là nụ bần đất cái đó chanh màu nâu tà thơ được nhộn kì mách bàn màn gì chăng con chào dương riêng màu tà thơ ca dô tà bạc khai tê mà đây là miên con khmai phía trang bàn thơ tà cây tê mèn mèn nhộn ăn nắng ngay nhiệt nhom, bà nắng ngay. Đây mình ao đầm lầy lơ ca, ao rống nắng bàn về trăng nắng ngay nhom, bà bàn về trăng.